Ma, nona su ada ni? Aduh, beta pung ana bakampong su sampe. Su makang ka blom, sayang? Sudah, Ma, su makang tadi. Kaka, dangke, su bawa koper. Iya, Nona, sama-sama. Bapak RT, Ibu RT, permisi. Weh, Abas. Ya. Itu beta kasi pung koper. Oh, iya. Coba bawa ke mana? Se pung seno-seno itu. Coba bawa maso. Dangke lai, Abas, su antar beta pung ana parampuang. Ih, sama-sama, mantu. Woi, seng gila, beta kas par se pung tulang karing. Oh, Bapak RT, beta cuma sengaja sa, tapi kalo batu jua seng papa, sa. Loka se pi, jang beta lempar se deng se Bapa RT ni. Pi, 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 pi. Lempar, Ma, lempar. Bukang lempar. Sana, teman. Mama, biasa sa. Kaya deng ke mara-mara lai. Weh, Abas. Ya, Bapak RT. Se mana? Saya mau pi. Mari, antar beta ana isi galon dolo. Dengan senang hati. Weh, ose kira kata beta pung ana ni burung ka? Boleh nggak aku injang pantat leher kamu? Apa doi ular, ular apa doi? Nona, katong daripada tunggu sana panas, katong tunggu sini saja, tunggu Popeyes datang. Kaka, Popeyes ni, kaka. Woi, sini yang kamari-kamari, sini minta aer to. Ah, ale ni. Beta, beta Popeyes. Sini mo angka Popeyes lai. Minum mana? Eh, kaka, asal kata su minta nomor, tapi kaka seng chat. Jantan Kolombo. Tiba-tiba kulihat seorang musik. Hayo, beta lia Abas sini beta mangantuk. Mau pi cek beta ana dulu. Bapa RT, tadi Abas lewat tu ko di alam. Iya, beta lai su lia dari tadi. Ini kayaknya batul kode. Itu yang dia balom tau beta. Balom. Ini kode-kode apa dong ni? Tau kode apa? Beta ni dolo jago kode lai. Alah, lah, nona mama ni beta jago kode akang sampe jadi ni. Oke.